dzieci! Patrzcie na muzykę, w końcu bywasz na brzusie. Lubisz czasem uciec do tych wirtualnych uciek. Czy Tibia, czy Warcraft, życie lepsze jest online. Wolisz patrzeć na awatar niż naprawdę kogoś poznać. Łatwo zdobyć krętów, kółko wnikając bez sensu zamiast słuchać rozmów, słuchać kastomowanych dźwięków. Internet to zwykłe medium, ani gorsze, ani lepsze. Szkoda, że wam drugie życie zastąpiło to pierwsze. Skąd wy się bierzecie, nikt mi nie odpowie na to. Jeden wielki zbiorowy demotywator i wiedza o świecie wyniesiona z pudelka. Informacji nadmiar, ale ignorancja wielka. Myślę czasem, że chciałbym tworzyć czasu ty neo. Dzieci będą zjawiskiem, póki było minęło. Ale zaraz potem myślę, na serio nie bez troski. Dzieci neo dorosną, przyjdą jeszcze gorsi. Dzieci neo, nasza nowa generacja. Modem, to stary, klawiatura to masa. Mówię o tych potworach, którzy trwają na sporach. Realu nie dają rady, ofiary neosprawy to są dzieci. Uwaga na dzieci! Będzie są! Głośno, głośno! Raz, dwa! Czy to jest raz, dwa! Raz, dwa! Raz, dwa! To piękne miejsce, zrozumiałem to wreszcie, gdy samochód mi zgasł na kolejowym przejeździe. Miałem szczęście, to musiało się zdarzyć. Dzień powszechnego stresu kolejarzy. Łatwo się spocić do system do przewidzenia. Ty zabawa za zapałkami, zwiększające powodzenia. Ty poza zapałkami bawisz się wódką gazu. Na szansę na przejście do historii od razu. Niestety na rozdział ludzie kupszyli krzesło. Świat to piękne miejsca, robimy z niego piekło. Najpierw wycinamy lat, żeby zbudować fabrykę. To żeby było ładniej, otaczamy ją trafimy. Świat to piękne miejsce, to ludzie są obleśni. Zabijamy co półmacji, wsadzamy to znaleźli. Bezpolany to złem, trakawkiem wody. Otwórz świat to piękne miejsce, ale człowiek to potwór. Raz, dwa! Coś teraz przed moja przygoda. I tylko powiem, że świat stoi na głowie. To stan wyjątkowy, jestem gotowy. Raz, dwa! Razem! Raz, dwa! Raz, dwa! Raz, dwa!